Weh, ini yakin batul seng ini? Pasti pahit ini. Aduh, Jun, totalitas. Totalitas sadiki. Cut, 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 ulang, ulang. Lo, kong bayar beta berapa tahun lalu? Hah? Beta ni artis mahal lo. Kong mo kasi beta makang racun bagemana? Lydia, kenapa akhir-akhir ini katong jarang ketemu? Jang mara, Jun. Mungkin ini katong dua pertemuan terakhir. Barang kenapa? Beta. Siapa apa bilang sa? Barang kenapa? Beta bisa terima alasan. Sebenarnya, beta su pacaran sih, tamang. Sorry, bro. Anjing. Beta jaga orang pung jodoh. Wah, ngalem. Beta ni badang jua gagal nih. Donasi-donasi gempa Maluku apa nih membebankan pemerintah? Wih, langsung tidak. Alah, alai, palepu-lepu, eh. Kanapa kaya sini film-film saja? Weh, itu dari karton. Bodo nih, ha? Sini, sini, donasi, uang, uang, uang. Kamong tiga ni miskin tapi enak, ha? Weh, kamong dua. Weh, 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 weh. Weh, weh. Hei, si sapa? Biking apa sini? Kaluar, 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 beta tu, kaluar. Kaluar. Capat. Jang mara. Kaluar. Biadab apa ni? Paling biadab skali. Biadab ni. Balong cium jua tampel. Aduh, sakitnya. Aduh. I live inside my own world. Weh, se kanapa pake topeng monyet? Bapace, baru ko tau monyet ni lagi viral. Bagus, terbaik. Sabar monyet. Jalan. Kanapa ose membuat rakyat memberontak? Eh, bukannya se tadi monyet itu? Nah, itu baru se tau. Rakyat yang memberontak adalah rakyat baik yang disakiti oleh aturan pemerintah yang tak berotak.